raja ning hula-hula nami didok padohatai asa siarum bunga-bunga matu siarum bane-bane ulini rohamuna majalona hupasahatami pasahaton nami mardongan mauliate matutu dina hupasahatami na susadiai raja nitulang hula-hula na burju asa sitik-tik masih gopa golang mapangarahutna otik sosadia na hupasahatami raja nitulang raja ni hula-hula Tuha di Batama namanggohi pasu-pasuna ima tahatna raja nami mulu tung marsuara rajai ala jumulo mapangiduan nami dung marsuara rajai laus mangidu mahami dia katangiang dot pasu-pasu siar rajai rade mahami anom majalosa mau lihat ma raja nitulang mau lihat ma raja ni emang boru dapo atong dihame songopat dohan dina dua-dua nama dok asani huturin nadaka-daka kada webeng-ebeng moloro atong marsobat hula-hula uli denggamay mardonga kebeng dina rohamu tutu mano bahame ka hula-hula muna las rohanami digohi hamuna jari-jari nami marbunga-bunga nang tangan nami alani emang baru martangyang mahame tu amata na martua debata anggia ma ditabai di hamu ka pasu-pasuna gabe nani ulamuna sinur nang akan abina hamuna dapok ma di hamu songopat dohani na dua-dua nama dok asabonani aik puli main na didolok ni sitapongan martaba-taba matong di hamuna uli mardapok-dapok ma nangaka sinadongan alani hatani na dua-dua nama dok raja ni amang boru asa arirang namar halto ma na diagatat dung marmeam horas mahami nama jalo soba na pinasaha muna itu hame hula-hula muna tugadana tugabena madihamuna saluhuna raja ni pamuron nami disika ni naung mangalean alani amang boru marhitilas ni rohanami dipartikian naulion neng romatong hami pasahato nakapasu-pasu nami marhite-hite tangang nami molope holan marhite-hite sabi-sabi nagajang amang boru tarulilas ni rohamahamuna saluhuna dia kamang boru nami na boru nami lain nami nang akai boto nami alani mangarade mahamu amang boru gabe raja ulun raja nitulang numa mangarade Roma rajai jadi ope di hamu amang parmusik nami naing pasahaton pasu-pasu nami mahami marhite tangang nami ima marhite sabi-sabi nagajang tu raja ni pamurun nami saluhuna alani baik damang ma arang-arang dairi maban
nabi majalah horas mau lihat ma di debata tulang na burju razani hula-hula macailas rohanami ay huwaga pami nakinin hola rabuni losido dalam muna laho pasahatangiak tutuhata debata manabi-nabi hami alai las dorohanami di bahe kamu tulang hula-hula na burju alana parsido alani parsido mahami atong martangiak tua mata debata didok na tua-tua hot pejawi hot binahen ni gulang-gulang hot ma wisma tapian na ulio di huci-hucina dulu racang-racang na binahen ni aka tangiang ni tulang na naik si jalomuna nor raja bulun tulang nami ima tangiang nami asa sahat pita-pita ni ulauta di baga sadarion dina pina sahat muna na palasroha nami asa bagot namar hal toma niagata di robian horas mahami atok tulang hula-hula na berjuna macalo tugabina ma tugadana ma dihamu raja ni hula-hula nami na mangalean udu tidak tulangim tutu jadi buha dihita asatani nama jadi mau lihat mak jadi ope dihamu amang par musik nami inau sikop saluhu na imahu watami akatua ni ulan nami didok na tua-tua asatinahuin namuel tio binaim matu panuhatan baik damang ma dihami si tio-tio las padu mu ma tu hasatan